Zomi he cu hlan bantukin cun an kai lem lo. Ramdang lei zong Feb kum thar van si caah an rian zong van buai pah cun Kawlram lei tampi cu phone line an phih caah khan phone line internet line a ṭhat lo caah khan ngai kho lomi zong tampi an um i nan Facebook tu ah khan ra share piak hna u law a hnu ah live kan thla chung si loin live kan thla dih hnu zong ka page ah ka share ko caah khan a hnu ah Chinram chung thawngpang kong siseh Kawlram siseh thawngpang dangdang kan chimmi pawl khan theih khawh ve lai. Nangmah nih theih na duh bantukin share tuah piak ve hna ti kha chim ka van duh. Hmasa bik ah kan pa le pawl, kan pu le pawl, kan cozahpi zong nih a timmi sing ka ruah i keimah ka lungthin ning cun Chinram ah zalennak kan hmu hlan lo, federal democracy kan hmu hlan lo, kan dam ko in cun online media in siseh, tanglei kawrong in siseh, a lamkip in kan do lai, kan tei lai. Meo hlan lawng si loin, meo hlan lawng si loin Chinram chungah hnahnokmi le Chinram chungah virus a ummi vialte kan thian hna lai. Atu kan chan hi Biden, Joe Biden chan si ti lo. Donald Trump chan ah kan phan. Ralṭhat caan si, pat caan si, piatpiat ta in thil tuah caan si cang. I na lung ra dong hlah seh timi zong ca chih ka van duh hna biahmaiṭhi ah van tan chih ka duh i Donald Trump nih cun US a thian khawhnak dingah Biden nih a ra hnawm tammi vialte thianfai ti dingin rian a ṭuan cuahmah lio a si. Kannih Chinmi zong kan Chinram ah hnahnokmi Myo Hlan telchih in Chin hriamtlai phu an si ah, a dangdang an si ah, Chinram ah mipi bawi, kan mipi buainak a sertu, kan mipi kan inn le kan lo, kan ram fir ai timmi zong a dong tiang media in siseh tanglei in kan do lai timi kha biahmaiṭhi ah chim ka van duh i na lungthin ah rak i seh chih ve timi zong ca chih ka van i duh hna. Pa Thawng CDF Lautu le a dang kan van kal hlan ah bia hin van zoh ta hna usih law CDF Lautu le MDF an i kah lio ah MDF lei in a thimi an ummi an um maw zeitin e? Mah thawngpang kha amah lei kam in cu chawn awk an ṭhat lo caah ka thei lo. A ruang cu annih pahnih karlak kahdohnak kha tim cuahmah tein kahdohnak a um lo. CDF Lautu Chinland cozah ralkap an umnak hmunhma kha drone in an thlak. Drone in an thlak hnu ah an va kal hnawh rih hna. E, an va kal hnawh hna tikah an tam ve tikah AA an si. Brigade 3 a um i Ṭama tong AA an choi. MDF an si cu Brotherhood cheukhat an si tikah an tam tikah Mai Copo le Zuamang khua i ummi CDF Lautu zong kha an tam ve lo, hnu an tolh chung. E, zeicahdah MDF Mara lei le AA lei thi le hliam an um um lo timi atu tiang thawngpang ka hlat kho rih lo. Asinain mah kong hi ka hlat cuahmah lio si i an thawngpang zong hi a dai lo, pehzulh a si lai timi kha ka van chim duh. Mah kha kan leh khomi si. Ka thei rih lomi cu piatpiat tein kan kan leh ko in ka ruat. Ka thei lomi si caah kha mu le thawngpang fiangtu than ko kan i zuam te hna lai. A si ahcun thawngpang chungah kan lut hna lai i Hakha lei hin thawngpang mi minung pakhat hin sin in ka hlat i zei thawngpang a um lo an ka ti i thawngpang um lo Hakha lei keimah ka thei tawk in. I Hakha lei thawngpang ma cun comment zong rak ka bawm u law ti. Cun Thantlang hi zeidah an dirhmun si ti ahcun nizan ka chimmi ka si ko. Thantlang zong kahdohnak pipa um rih lo. Operation ngaingai Thantlang khua chung kalpi a um rih lo. Ruang cu Chinland cozah nih operation timhtuahnak ngeimi innkapi a on rih lo caah Thantlang cu lalaw seh tluk in kahdohnak le meithal thawng cu a um tuk lo timi kha Thantlang kong ka van chim khom si law Falam. Falam cu atu ah 268 Takongpi kha an kul ṭhan cang. Chin Brotherhood le PDA, PDF le PDF cheukhat le BPLA le AA. Mah pawl nih khan Falam Takong, Takongpi 268 a hlan ah ra tangmi. A hnaṭhawng na seh le 2024 2020, 2024 ah kan lak lan timi kha atu tiang an lak kho rih lo i 268 ah ummi ṭakungpi SH ralhrang pawl kha an kul hna lio a si timi kha Falam thawngpang cu kan lak khawhmi a si. Lalo Jet Fighter, Wave 12, vanlawng, SH ralhrang thazaang a rak kai a rak i chap timi thawngpang Falam kong he pehtlai in ka theimi keimah le ka mei a um rih lo. Update pe awk kan ngei hna lo. 268 ṭakungpi kha SS Brotherhood le a team pawl nih an kul i an hak ko timi kha kan chimh khawhmi hna si i bunker le mic sac ralhrang pawl nih an tuahmi kha fek tuk ve a ṭha tuk caah drone zong in Brotherhood le AA pawl nih an kap kho lo. Drone an thlak kho lo, bomb an thlak kho lo i mah caah khan a har khunnak si. Thantlang bantuk si. Falam zong Thantlang he a dirhmun aa khat ko timi kha Falam kong pehtlai in siseh, Thantlang kong siseh update kan pek khawhmi hna si. A si ahcun thawngdang ah kan lut hna lai i pakhatnak ah Min Aung Hlaing Min Aung Hlaing le a party pawl a kuttang rianṭuan pawl kha Meeting an tuah i meeting an tuahmi kong pehtlai tu cun February nikhat ah thawngthanhnak an tuah. An tuah i thawngthanhnak an tuah i thawngthanhmi chungah a dang tampi lakah biapi ngaimi in Min Aung Hlaing nih a chiahmi le a biapi ngai in a meeting ah an ceihmi cu zeidah a si ti ahcun atu lio Min Aung Hlaing a dirhmun si. Sungzatlaknak lei ma panh, thinphannak lei ma panh, lawmnak lei dah panh, teinak lei dah panh timi kha a si. Le mah kong he pehtlai in Min Aung Hlaing nih atu lio ah biatak te a ka do mi tlangcung hriamtlai pawl tiin an min list bak in a chimmi le a langhtermi hna cu CNF Chinland Cozah CNA, Chinland Cozah Ralkap, CDF, cun KIA, cun KNU, cun AA le PDF pawl nih biatak tein an ka doh. An ka dohnak a ruang bik cu anmah tein an ram cio ah le an khua cio ah ti ko seh uknak ser an i duh i an ka domi a si tiin a rianṭuanṭi pawl sinah Min Aung Hlaing nih official thawngthanhnak le meeting ah a chimmi a si. Mah kong he pehtlai in a tanglei ah van zoh ṭhan selaw Min Aung Hlaing hi sung zatlaknak lei mah panh teinak lei dah panh timi kha kan van zoh ṭhan lai. Cu hlan ka chim tawn bantukin Min Aung Hlaing nih a tla ngai cang. Sungzatlaknak lei a panh thluahmah cang. Taluk nih jet fighter le Wave 12 le drone le bomb ti pawl kha pe ti hlah sehlaw, rocket ti pawl khi pe hlah sehlaw a sung cang lai ka rak ti tawn bantukin atu ah a dirhmun amah lila nih mipi sinah a phuan cang. Le atutan Min Aung Hlaing an donak pawl hi Karenni, Karenni State, cun Rakhine State le Kachin State le Chinram, Chinram State le Mon State, Shan ramkulh state chaklei, cun Sehan, Maymyo le Mandalay, Bago le Tayintaya timi ah a tan ṭheo a van har pah caah khan mah pawl hmun ah hin Min Aung Hlaing hi a sung thluahmahnak a si. Cheu thum ah cheu hnih mipi nih an control thluahmah cang. Mipi ralkap nih. Sungzatlaknak lei sungzatlaknak lei lawng te a pan cuahmah cang i Min Aung Hlaing hi. Atutan tukum nikum 2024 chungah khan election ka kalpi lai, election ka tuah lai, thimnak ka tuah lai tiah mipi sinah thawngthanhnak a ra tuah i a ra chim. Nain election tuah ding ah khan a ralkap thazaang a ṭhawng ti lo, a ralkap thazaang a der cang timi a fiang caah khan election 2024 in election tuah dingmi kha 2026 na ṭhawng na sehcho ah a ṭhial ṭhan. Mah nih a sawh duhmi cu Min Aung Hlaing a ralkap thazaang a der timi kha a fiang i a sawh duhmi si. Amah lila nih atu a chimmi si. Atu ka chimmi state vialte ah khan Min Aung Hlaing cheuthum ah cheuhnih mipi nih an control cang i cheukhat te lawng khi amah nih a control cang timi kha ka van langhter cang bantuk in a sung thluahmah cang. E atu tan Min Aung Hlaing nih ralkap thazaang ṭhawnter an a sung tuk cang caah Min Aung Hlaing nih ka ralkap thazaang ka ṭhawnter a hau. Ralkap thazaang kan ṭhawnter a hau a ti i atu ah mipi zong mino tete kum 18 in kum 30 karlak, kum 30 le kum nga karlak a tlaih thluahmah hna i ralkap a lutter thluahmah hna timi cu nan theih i thawngpang nan hngalhmi si. I atu lio kan dirhmun ah Min Aung Hlaing hi sungzatlaknak lei a pan ko. A pan ko. Cunglei kahdohnak Zack fighter le Wave 12 a hman khawhmi nih hin a bawm rih caah khin defense a tuah khawh piak caah khin cunglei kahdohnak nih defense a tuah piak khawh caah khin atu tiang ah Min Aung Hlaing khi rian a ṭuan kho rihmi si tiah mipi sinah langhter ka van duhmi a si. E thachiat ding kan si lo. Chin mipi kan thachiat ding si lo. Kan Chinram chungah tuah Kale Kabaw siseh, Khampat lei siseh, cun Tamu lei siseh, cun Palewa lei zong cu a dih dih cang i atu Hakha, Thantlang, Falam, Tedim he a tangmi si ko Chinram chungah. A biapi maw? Chinram chung ti tikah chaklei Chinram, Chin chaklei Laitlang ah a tangmi cu mah vial si ko. Atu thlanglei Chinram Kale lei Kale Kale Kabaw ti pawl lei mipi ralkap nih biatak tein an nam cuahmah lio le an ṭhuat cuahmah lio a si. Atu Kale Kabaw i sorry Tamu Kale Tamu i SS ralhrang thazaang khi 400 hrawng an si. 400 hrawng an si mah 400 ah khin PDF hriamtlai mipi hriamtlai phu le KNA le KIA cheukhat nih an phomh cuahmah lio a si. E Myo Hla sakhan tam ngai an lak cang. Le thlang lei Kale lei Tamu lei Kale Kabaw lei Myo Hla thazaang dor ahcun chaklei Chinram Laitlang lei cun kahdohnak hi tuah a fawi deuh lai i Kalay nih a lam an phi cang lai caah hriamtlai phu cheukhat zong nih Chinram ah kan bawm kho. E Chinram a di hmasa ahcun chaklei Chinram nih thlanglei Chinram a bawm lai i thlanglei Chinram a di hmasa cu chaklei Chinram a kan bawm ko lai timi ka chim ka van duh i le Myo Hlan kong cu kan van chim le tlawmpal van pial ta ka duhmi cu atu lio ah Chinram chungah buainak tete hi a van tam pah. A hman a dik. Chinram ti tikah thlanglei Chinram le chaklei Chinram ah Kachin ram ah siseh, Karen ram ah siseh, Karenni ram ah siseh ti cun atu thlanglei Chin, Kale, Kabaw hei ti Tamu lei cun kanmah Chinram chaklei Hakha Thantlang lei siseh, Falam tahchun ah AA le Brotherhood an umnak le ZRA an umnak pawl ah khin le CC karlak ah buainak tete a van um. Mah pawl hin cu kanmah chaklei lawng buainak a ummi si lo. Thlanglei thlanglei zongah buainak a tam tuk. TNLA le KIA zong tuah buainak an ngei. Cun AA le KIA zong buainak an ngei ko. KNU le AA zong kar a caan ah buainak an ngei ko hna. Atutan Chinram ah buaimi ruangah hi teinak cu a har deuh ko lai duhning cun asinain lungdong ding kan si lo. Hihin cu Myo Hlan kan tei tikah cabuai cungah a rem ṭhan khomi thil a si ko i cabuai cungah a dong khomi thil a si i thisen i chuah hau loin cabuai cungah remdaihnak hi NUG lei siseh cu a dangdang lei nih an tawlrel te ko lai tiah ka zumh. Nain thil pakhat a um vemi cu atu ah NUG NUG nih a control mi PDF pawl khi thong thong thongkhat chungah 300 le tlawmpal hrawng lawng khi NUG kutang an um i a dang pa cu local amah tein phu a dirmi lawng te an si tikah mah khi tlawmpal ca van hnok pah ve te ko lai na lungre theih awk um lo. Le okay, let's come to the point. Point chung ka lut hna lai i Myo Hlan kong he pehtlai ka van chim caah khan Myo Hlan sungzatlaknak la pan cuahmah i tlangcung hriamtlai nih hi an dit tuk cang timi hi a fiang. Tlangcung hriamtlai tampi cu Myo Hlan vanlawng bom thlak le jet fighter ka pawl zei an rel ti lo. An an nek tuk cang. An tawn tuk cangmi si. Khoika zawn dah kaa thup lai, zeitindah ka um lai, khoika zawn dah kaa thup ah dah bom hi a ka den kho la lo, ka phom ko timi kha amah experience a tuai tam tu an ngei cang. Kan ralkap, a mipi ralkap pawl. E, Myo Hlan vanlawng zong khi tluk pin cu hriamtlai phu nih cu an ṭih ti lo. Nain hriamtlai phu nih an phanmi pakhat belte cu anmah hriamtlai phu cungah thil a cang dingmi kha si loin kan mipi, civil minung kan mipi, kan khua le kan ram chungah ummi mipi hriamtlai a si lomi a kan dirkamtu a kan support tu khua le ram ah Min Aung Hlaing nih bom a thlak sual lai timi tu khi an phan cangmi a si. Kan ralkap hna nih bom thlak le vei ti pawl kha zei ah an rel ti lo timi zong kha tuzan ah chim si ka van duh i an pa tuk cang. Tukum lu bang ah cun pa chinchin cang lai timi kha chim ka van duh. Okay, ka van pe lai. Min Aung Hlaing kong ka van chimmi atu ah tlangcung hriamtlai nih an tei tuk cang. E tlangcung hriamtlai nih an tei tuk cang. Atu tiang Min Aung Hlaing zeiruang an tei kho lo timi a phi pakhat cu cunglei kahdohnak a hman tuk caah timi kha chim ka, ka chim cang. Le mah kong he pehtlai in human right human right chung in phu 46 nih tu ah Min Aung Hlaing dantat ding in nawlnak an tuah cuahmah lio a si. NUG he a pehtlaimi NUG kuttang rianṭuanmi he pehtlaihnak an tuah cuahmah lio a si. Nawlnak an tuah cuahmah lio a si. Cun UN Security Council le ICC member ICC chungtel vialte sinah ICC biaceih zung ah mah thawngpang hi a phan khawhnak ding le Min Aung Hlaing dan an tat khawhnak ding ah lai an rel cuahmah lio a si. Mah lawng si loin US ah ummi kanmah Laimi Chinmi tampi nih US cozah sinah rianṭuan ding in rian an ṭuan cuahmah lio a si ve. Le Min Aung Hlaing a lam a phit khawhnak ding ah hin rian an ṭuan cuahmah lio i atu mah rianṭuanmi chungah nai i AA Rakhan mipi ralkap an thazaang kong he pehtlai in 45 right 45 right nan thei ko lai ma 45 right nih ICC sinah report a tuah bantuk in khan atu a ra tuahtu 45 right zong kha tuah 46 phu 46 chungah hin an tel ai tel ve ti ma ka chim ka van duh i mah phu 46 nih hin atutan Min Aung Hlaing tuahsernak hi ICC sinah ICC biaceih zong ah a phan khawhnak ding ah le ICC kut ah thawngpang le thil Kawlram sin a phan khawhnak ding ah an zuam cuahmah lio si i rian an ṭuan cuahmah lio si timi kha mipi sinah chim ka van duh i Min Aung Hlaing caah hin tukum 2025 cu kahdohnak lei in siseh ramdang lei siseh lam tam ngai pit te lai i teinak hi mipi lei kan hmu cuahmah ko timi ka chim ka van duh i mah kong he pehtlai in human right phu 46 nih zei bantuk he zei bantuk kong he pehtlai in dah Min Aung Hlaing kong cu complain an tuah i nawlnak an tuah timi tlawmpal ka van chim chin lai. Nawlnak an tuahmi le Min Aung Hlaing kong dantat ding kong he pehtlai in an chuahpimi cu zeidah a si ti ahcun cunglei in Kawlram ram Kawlram chung si loin tahchun ah Taluk, tahchun ah Russia, tahchun ah India lei nih sin i a rami bawmnak vialte Min Aung Hlaing sinah a phanmi bawmnak vialte kha phihpiak dih i bawm kho ti lo ding tuah ding in atu an i zuam cuahmah lio a si. Jet fighter siseh, Wave 12 siseh, helicopter siseh, rocket siseh, drone siseh, bomb siseh, meithal siseh, meithal kuan siseh, hriamnam he a pehtlaimi thil vialte kha atu i a bawm cuahmahmi Min Aung Hlaing a bawm cuahmahmi le Min Aung Hlaing thazaang a pe cuahmahmi pawl hi phit dih ding le dantat ding in atu ah human right lei nih an i zuam cuahmah lio a si timi kha mipi sinah chim ka van duh i lungdong awk kan si lo. Kan thazaang tu a ṭhawn chinchin awk a si. Tlawmpal van pe chih ka duhmi cu Chinram kan tei Chinram ah teinak kan hmuh lo ahcun sal ah kan tang lai timi ka philh hlah usih. Ralzam si peng awk kan ṭha lo. Ram kan ngei ko. Kan ram kanmah nih kan sersiam a hau ti zong ka thei hna usih law kan ram chungah mipi nih kan ṭuan khawh tawk kan ṭuan ve lai i ramleng i a ummi nih an si khawh tawk tein ramleng cozah sinah rian an ṭuan ve ko lai. A lam kip i atu hi Chin, Chin cozah zong nih rian an ṭuan cuahmah lio si i cun Chin cozah he a pehtlaimi CNF si hna seh a dangdang cun kan Laimi cheukhat mifim pafim kan i timi kan pale pawl ramdang ah a um cangmi US, Australia, Canada, Norway, Denmark, etc. A ummi pawl nih atu ah hin kan ram kong he pehtlai refugee kong zong siseh rian an ṭuan cuahmah lio le thil an tuaktan cuahmah lio a si. Mah anmah nih kan ram zeitindah federal democracy kan hmuh khawh lai i Min Aung Hlaing teinak kan hmuh kan tei khawh lai timi an cawlcang cuahmah lio le rian an ṭuan cuahmah lio ah nangmah le keimah Chinram chungah ummi le ralzam dirhmun i atu a dirmi kan lung a dong sual i kan ralkap hna kan dirkamh hna lo ahcun kan ram kan sung lai timi kha ca chih kan duh hna. Cunglei rianṭuan a za lo. A chung ummi nih kan ṭuan ve a hau. A chung ummi kha a chung ummi nih kan ṭuan tawk kan ṭuan lai i kan ṭuan khawh tawk kan ṭuan lai i kan ṭuan kho lomi kha cunglei nih an ṭuan ve lai i kan ṭuanmi kha a donghnak ah kan pe zul lai kan pe tawn lai i mah kan pe tawn tikah cun teinak kha kan hmu ko lai. Japan ral lio ah a kan tei ṭung lo. Japan ral hmanh nih a tei lomi le hnu a sau takmi Chin miphun kan si. Atutan Me Aung Hlaing uco pa hna i teiter ding hin cu kan pam tuk. Kan pupa thinlung keng hna usih law kan pupa hriamnam hmang hna usih timi zong sawmchih ka van i duh hna. Kan tei hlan lo tiang kan do hrimhrim a hau. Miphun dang ram ah sal dirhmun i dir peng cu kan si kho ti lo timi kha chimchih ka van duh i tutan Me Aung Hlaing kong he pehtlai kan van chim caah khan Me Aung Hlaing he a rauh hlan ah a lam a pit ko lai tiah ka zumh. Keimah lei kam in a ralkap thazaang zong a dar cang. Cun ramdang lei hmun kip ka kip nih Me Aung Hlaing zeitindah sual kan kawl lai i zeitindah nuhrin covo a ngeimi Kawlram mipi le Chin mipi cungah a tuahsernak le a thil ṭhalo a tuahmi vialte hi zeitindah vawleipi ah kan langhter la le zeitindah kan tlai khawh lai, zeitindah dan kan tat khawh lai, zeitindah a sung kho lai timi an i zuam cuahmah lio a si caah miphun dang hmanh nih hin tluk in kan ca rian an ṭuan lio ah nangmah le keimah Chin mipi nih kan Chinram caah kan daithlang i rian kan ṭuan lo ahcun ralchia, nuralchia kan si lai timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Cucaah dong tiang kal hna usih law ṭangṭi hna usih timi kha chim ka van duh. Meo hlan cu sungzatlaknak le pan cu ma ko ee timi zong kha tuzan ah thawngthanh chih ka van i duh hna. A si ahcun a dang ah kan van lut hna lai i chim dengdang te he an van um pah rih ko caah khan mah kha atu ka van chimmi kha a tawinak in shortcut in ka van chim i si maw a dihlak in ka van chim ah kha cun a sau tuk lai i a dang chim caan kha van um lai lo caah khan a tawinak ka van lakmi pawl kha si i Atu i van pe ṭhan ka duhmi cu zan zan ah tlawmpal ka chim bangmi kha si. Zeidah si ti ahcun New Chin State Party dir a timi pawl phu kha van dir hna sehlaw Chinram ah zeidah a chuak lai? Cun atutan New Chin, New Chin State Party dir an ai timi hna nih hin anmah lawng nih maw dir na tim asilole sawmmi an ngei hna maw timi kha chim ka van duh. Atutan New an min dihlak kha cu hei chim awk zong kha hei ṭha lem lo i hei ṭha lem lo ti tikah kan theih khawh tawk hei chim ko sila. Atutan Doctor Hmun Thang Cun No Thang Kap le Hong Ngai le Ngun Mawng ti pawl nih Chinram ah Chin New Chin State Party kan dir lai timi kong he pehtlai in online chung ah van linsa taktak tu lio ah. Mah kong he pehtlai in Chinram ah anmah lawng nih mah hi an tuah kho la lo tim ca fiang. Zeidah chim ka van duh ti ahcun pehtlaimi an ngei lai tim ca fiang. Tlangcung hriamtlai phu ah hin pehtlaimi an ngei lai ti caah fiang. Chinland cozah nih hmunhma a laknak ah mah pawl nih hin cun rian an ṭuan kho la lo ti caah fiang i atu ah an chim nia cu Chin State pakua chung pakua ah pehtlaihnak kan tuah cang ti an chim. Zeitindah atu ah kan dothlennak kan kalpi cuahmah lio ah zeitindah amah nih a thli thup in amah cu an rak kai kho lo cu a thli thup in Chin State pakua ah Chin New Chin State Party dir khawhnak ding in le khual an tlawn khawh. Khua tampi ruah a hau i thil a tam tik ah a chung thil maru hi kawl a hau. Mipi zong nih nan kawl hau i keimah zong nih ka rak kawl lai. Pehtlaimi an ngei lai. Nothangkap nan theih CNF a do bakmi si. Cun Doctor Hmun Thang nan theih Chinram a zuarmi si. Chin mipi a kan zuarmi Chin minung sinak i a kan chuahtakmi Kawl sinah ai fonmi Khrihfa sinak in Min Aung Hlaing Pathian sinah ai fonmi le Chin thinlung sinak chiata in Kawl thinlung zumlotu thinlung a kengmi hmunthang a si tim zong kan thei hau. Mah ka chim ruang hi a ka daumi tampi an um lai i an chungkhar ve zong nih an ka an ka ti an ka vei ko lai. Cu pa te cu an ka ti men lai. Ka ti hna seh. Ka ram ka dawt. Ka mipi ka dawt. Ram a zam takmi le Min Aung Hlaing sinah Chin mipi a kan zuarmi Thantlang khuapi a ka a kan zuarpiakmi Hmunthang hruainak ah Chin ram ah New Chin State Party a dir lai. Min Aung Hlaing ruahnak, Min Aung Hlaing thluak ai tel timi a fiang pakhatnak. Pahnihnak, No Thang Kap zong CNF i a chuak i a ummi si. Chin ram ah ni cu an um ngam ti lo. Hmunthang si ah No Thang Kap si ahcun a dang an rianṭuanṭi pawl zong hi Chin ram ah um ngam ti lomi an si. E zei ruangah dah zeidah chim ka van duh ti ahcun zeitindah rian hi Chin ram ah Chin, Chin state pakua ah zeitindah rian an ra ṭuan manh zeitindah pehtlaihnak an rak ngeih khawh timi kha mipi nih kan kawl hrimhrim cu a hau. Chinland cozah he cu pehtlaihnak cu a tuah lo hrimhrim a fiang. AA he maw pehtlaihnak an ngei? CB he maw pehtlaihnak an ngei? ZRA he cun an ngei dah lo. ZRA nih Chinram ah tuah khomi um lo. Mah kha ṭha tein kan hlat a hau. Mah thil hi zo sawsawh ding a si lo. Cun Chinram chungah Chin State chungah pakua pehtlaihnak kan tuah cang timi thawng an thanmi kong pehtlai in Chin State pakua pehtlaihnak an tuahmi hi zei state dah a si, zei khua dah a si, zei bantuk minung he dah pehtlaihnak an tuah timi zong keimah le kam in research ka rak tuah lai i ka si kho tawn ka rak kawl ve lai. Mipi zong nih rak kawl nan theih ahcun thawng rak kan thanh ve timi ka chim ka van duh. A ruang cu mah thil hi zoh sawsawh ding a si lo. Kan Chinram ah zei bantuk thil dah chuak lai timi kan thei lo. Kan Chinram a kang kho dakaw. Me Aung Hlan lawng si lo atu ah Chin a zuarmi le Chin a fir Chinram fir ding in a timmi tampi an um thluahmah cang caah Chin virus phu dang a van kar caah na ram na dawt i ka ram ka dawt ahcun defense kan tuah hau i kan ram hauka kan phih bak a hau timi ka chim ka van duh. Atutan Pu No Thang Kap, Dr. Hmun Thang le Ngun Mong le Hong Ngai pheng ah pheng ah a pheng ah ummi, a pheng ah rianṭuanmi, a pheng ah tlangcung hriamtlai an um lai timi cu a fiang ngai in ka theih. A ruang cu anmah nih le Chinram an rak kai kho lo. Chinram ah palai ra thla hna sehlaw Chinram ah palai nih rian a ṭuan kho lo. Chinram palai an rak palai an ra thlami representative an ra thlami tu nih khan a thli te rian a ṭuan lai i tahchun ah tlangcung hriamtlai cheukhat kha a pehtlaih hna lai i anmah nih innka an on-piak lai i Chin State ah khua pakua cu an ton khawh ding si. Atu lo in cu lam um lo. Atu le Chinram ah dawh a hung khual duh pawn tlawn ngam a si lo. Tahchunhnak ah Zokhua thar le hiti pawl dah ti lo cun Hakha ma duh pawl lu ngam nga lu kho si lo. Cun thlanglei Palewa lei, Minta lei, Matu lei zong duh pawn lut kho si lo. AA le Brotherhood pawl an control ve. Kanmah chaklei Laitlang zongah Chin State zongah Chinland cozah ralkap an um dih ve. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Chin State chungah khua kua he pehtlaihnak kan tuah cang timi hi zei khua dah si timi mipi le mipi zong nih research nan tuah hau i nan kawl a hau ve. Cun zei bantuk hriamtlai phu he dah pehtlaihnak an tuah i an ngeih timi zong hi ṭha tein kan fian a hau i kan theih a hau. Atu lo ahcun kan kan theih lo karlak ah le kan ready lo karlak ah kan ram hi an zuar ṭhan lai. Rakhan sinah Chin mipi nih kan theih hlan kan theih lo karlak in siseh Chin mipi nih ruah awk kan theih lo karlak in Rakhan Rakhan sinah tu kan Chinram cheukhat nih an zuar cang. Atu ah hin aho nih dah kan theih lo karlak in kan Chinram hei hna lubo pali sinah hin zuar aa tim ṭhan timi hi Chin mipi nih kan theih a hau i kan hngal a hau. Mah kong he pehtlai in kan cozah simi Chinland Council zong nih thil timtuahnak tam ngai a ngei ve ko lai tiah ka ruah i intelligence lei rianṭuanmi hna cun agents an ngeimi zong nih rian an ṭuan lai tiah ka zumh ko. Na anmah lawng rin awk an ṭha ve lo i a lam kip in a kengkip in Chin mipi nih kan ṭuanṭi a hau i kan ram a rawh lonak ding ah anmah pawl atu Chinram fir aa timi pawl he le Chinram Min Aung Hlaing sinah le miphun dang sinah kan ram zuar aa timi pawl anmah miaknak le anmah hlawknak le anmah rumnak lawng hmu le kawl aa timi pawl sinin hin zeitindah kan Chinram pi kan hu kan huhphenh lai i kan ven lai timi kha mipi nih kan tuaktan a hau cio i kan rian a si cio timi zong kha tutan ah chimchih ka van duh. An tuah lai ti sawsawh lawng za lo, catial sawsawh lawng za lo, thongthen sawsawh lawng za lo. A pheng ah hon dah um, a ho nih dah dirkamh hna, a ho nih dah mah rian hi Chinram ah ṭuanpi hna, a ho nih dah thli tiang bawm hna, zei hriamtlai phu nih dah an bawm hna, zei hriamtlai phu nih dah an dirpi hna timi kan thei hrimhrim a hau. Thei lo cun Chinram ah Chin hriamtlai phu cheukhat zong hi sac ralhrang he zong ṭangṭi kho dakaw an si cu. A ra dingmi ah rianṭuanṭi kho dakaw an si cu. Min Aung Hlaing nih thlaruk chung aana ka tin ṭhan lai i uknak ṭhalo ka kalpi ṭhan lai timi official te mipi sinah thawngthanhnak a van chim a van tuah bak in atu ah map du Chin Chin a new Chin State Party timi phu hi a van lang cawl ve. A pehtlai ti cu a fiang tuk. A pehtlai ti cu a fiang tuk. Amah lawng nih rian an ṭuan kho lo. Number one, Myo Hlan thazaang aa tel hrimhrim. Pahnihnak, Chinram hriamtlai phu cheukhat nih an ṭanpi hna i an bawm hna i an lei ah an thinlung an chia, an thinlung an pek timi cu a fiang ngaingai. Cucaah atutan kan Chinram fir aa timi le ṭhanmi lubo pawl sinin hin zeitindah kan Chinram hi kan ven lai timi hi kan mipi nih kan theih a hau i a biapi taktak timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. A dang ka van luh hlan ah mah ka cu mah vial si seh law MDF Mara lei kan hmanthlak te pawl an page te pawl an tar ve. Hinpa na hmunak pawl na hmunak pawl rat that ti phun ca an ṭialter. A ṭialtu pawl kha le an page ka check i an mui zong pakhat zong a lang lo i an sampar pakhat zong an page ah an tar lo. Ralchia pawl lang ak lawng te an si. Ka chim cang. A dikmi thil ka chim i kan Chinram ka ven i ka dirkamh. Ka mipi ka dirkamh hna. Ka chimmi kong he pehtlai in a dik lo timi nan um ahcun page ah rak ka chim u law rak ka khawl u, rak ka chawn u. Explanation kan pek hna la tiin ṭha tein kan chim ko hna. Ka hmanthlak nan page ah va tar lulak le group kip ah va tar le ka kong ṭhalo va ṭial na paw khim la lo. Na ram ca ṭhathnemnak zong ngei lo, mipi ca ṭhathnemnak ngei fawn lo. Cucaah nan ngam taktak ko ahcun ca rak ka kuang law rak ka chawn u. The Chinland Information page cakuatnak 24 hour 24 hours na nazi nazi 24 chung ka on peng. Cheukhat cu nang ka kuat le kan leh ṭung hna le nang ka le ti fun lo. Nang ka block ṭhan hoi. Kha phun ka si i nan pa taktak i na thil tuah nan duh ahcun ka hmanthlak le ka kong ṭhalo na va ṭial lo in khan comment zong hi rak ka hal ko u. Nan i fial lomi cu pasal nan si lo maw? MDM Mara kong ka chimmi kha a dikmi a dikmi ka chim ka chim ruang na fa sak tuk le si ko. AA kong si ah CB kong si ah a dikmi ka chim caah nan fa sak le si ko. Nan pu le mifim pawl cu thil ka chimmi a dik a hman ti an theih caah dai tein kaan cip i holh lo an um. Cheukhat nih fake account i tuah i page i tuah i muihma langhter ngam lo in ka hmanthlak pawl cu thlacam mak tein cu online chung cun nan tar le nan hei post. Ka pumrua ṭha lo, ka cak lo, nan ka thinlung nan ka tei la lo. Kan ralkap hna man nunnak pek in ram caah an thi, an i hliam, kutke tlamtling lo an um. Nanmah pawl nih ka thangchiat ah online chung i ka min nan tarmi le nan ṭialmi pawl cu a hnakhaw chungah a lut lai tiah le a thluak chungah a chia lai tiah ruat hlah u. Nanmah pawl hmanthlak tarmi le vei ruat kong ruah caan ka ngei lo. Nazi 24 in ka caah a di man ka thei lo zan he chun he. Rian tam tuk ka ngei tim zong kha ca si ka van duh hna i mah ko he pehtlai ka chawn duh nan um sala ka pei cha cha ka kuang video call nan duh sala video call cakuat sal cakuat call sa ning call ready kan Chinram a zuar mi pawl le kan Chin mipi thisen a luanter mi le kan Chin mipi biaknak le inn le lo a hrok mi pawl cu nan rawk ve ko lai a caan phak ahcun tim ka chim ka van duh a ka dotu tampi nan um a ka dirkamtu tampi an um ve tim zong ka rak thai ve. Cun Chinram ah ka kalnak hmun paoh ah Chinland cozah ralkap an um dih tim zong ka rak thei law. Cun mipi zong defense ah ka tuahmi tampi an um tim zong kha rak thei tim kha chim ka van duh. Ning he rak khawl ve hoi. Le atu lio kan dirhmun ahcun fimkhur taktak kan hau 2025 cu. Chin fir an kar ṭhan hoi cang i atu ah Myo Hlan sinah zuar a kan tim. AA sinah an zuar cang. Atu ah Myo Hlan sinah zuar ṭhan a kan tim caah hin mipi kan fimkhur taktak a hau kan ralring tak a hau timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Cun pakhat ka philh. Atu ah state pakua chungah Chin, Chin, New Chin State Party phu kan ti lai timi kawngpi state pakua chungah vote a pemi le a dirkammi khua le min ka theih ahcun online chawn nan lut la lo mipi sian na na mui na na minung kan theih na cun na hmanthlak zong ka tar di lai i nan sin zong ka phuan di lai timi kha ralring ka pek cia hna. Kan Chinram zuar i tim hlah u sih. Tangka ruangah kan Chinram zuar i tim hlah u sih. Tangka ruangah kan mipi sal ah chia tim hlah u sih. Tangka ruangah kan kan pasal ṭha thisen nih a lak in Myo Hlan sin le a dang sinah zuar i tim ve hlah u sih timi kha ralring kan pek chin hna. Kan Chinram zuar fir ai timmi phu sinin phu sinah ai telmi Chin mipi le khua kan theih bak hna ahcun Nan thei ko lai. Online chawn nan lar la ti nak si cu. Hi tluk kan pasal ṭha hna nih nun thap in thisen pek in ram le miphun ca ral an do. Cun kutke tlamtling lo in an um. Mitcaw an um. E cheukhat nih Mah pawl hmu lo, theih i theiter loin mah miaknak le tangka hmuhnak lawngin Chinram miphun dang sinah hei zuar. Tangka umnak lei pawl lungthin a kal. Nan tawn ding thil nan thei lo, nan hngal lo. Ṭih a nungmi lawngte si tim kha rak hngal lo. Tangka nih minung ah nun, tangka nih nuamnak taktak minung a pe lo. Chikkhat ca te lawng si. Lungthin ṭhalo nih nuamnak a pe thai lo, chikkhat ca te lawng si. Cucaah kan ralring a hau i kan fimkhur a hau. Atutan Chin New, Chin, New Chin, Chin State Party phu vote a pemi le khua le vei nih welcome nan tuah nan vei ka theih bak ahcun nan hmanthlak in nan vei he ka tar dih lai. Cun mah bantuk khua kha kan theih, ka theih bak ahcun nan thei lai. Ralkap nan sinah an ra phan phan lo zong nan hngal te lai. Timi kha warning kan pek cun hna i ralring kan pek hna lo. Mah thil hin kei cu ka zoh sawsawh la lo. Mah ka chim ruangah hi New Chin State Party dir a timi phu zong nih hin ka cungah thil tuah le vei phun ah timhtuahnak zong an ngei ko men lai. I don't care bak si. Ka umnak hmunhma duhpoah in ka tuah kho la lo timi zong kha chimchih ka van duh hna. E rak i ralring tak law ra fim fimkhur te ra um maw atu tan ah vote ra pe hlah law ra dirkam hlah timi zong kha Chin mipi sinah thong kan thanh hna i warning pek si cu online sual lang nan duh lo i nan min chiat duh min chiat nan duh lo i mualpho nan duh lo ahcun Rak i tel hlah u law na pasal ṭha hna thisen le na mipi hna tuarnak he na thinlung in ra thlau hlah timi kha tuzan ah ca chih kan duh hna. Sir zong ra tuah cio. Eh, a donghnak lei ah ka page chung a ummi minung tampi na hmuh ko lai. CB le CC kong ka ṭial tawn ah khi comment an pek tawn. Voi tampi ka chim cang ko nain a ngai tawnmi ca cu an leng zong an leng cang ko hna lai. Nain zeiti awk ṭha a fiang lomi tampi an um rih caah khan Chinland cozah hi CNA nih a dirmi si, CNA ta si tiin an dirpi peng. CDF cu CNA nih a control dih ti an dirpi peng an chim peng. CNA nih CDF a control lo. CDF hruaitu zong nih ka bia nan ngai ko la. Thil dik a si. Nan theih na mah zong nih. CNA nih CDF control lo. CDF sakhan amah te an ngei ko. Amah te an um ko. Mipi bawmnak an hmumi an ei an ding ve ko. Meithal an cawk, hriamnam an cawk ko. Raldo a zat ah CNA he CDF an do ṭi. Khakha si. Meeting an tuah sila an tuah ṭi khakha si. CNA nih CDF ti khan tuah, thuh, dir, ei, ding order a pe kho lo i a pe zong a pe fawn lo. Peknak nawl zong a ngei lo. Dothlennak kalpimi an si. CNA nih CDF a uk hna timi bia kha online ah chuak ti hlah sehlaw a hman lomi si timi kha van fianter ka duh i Chinland Council zong hi CNA nih a dirmi si tiin Brotherhood le supporter nih comment zong ah nang ka ti nang ka vei. CNA nih Chinland cozah amah lawng a dir kho lo. CNF zong nih amah lawng a dir kho lo. Chinland cozah chungah tel a duhmi pengtlang upa le hruaitu le CDF hruaitu hna le ramdang hmunkip kakip a ummi ram hnih na ummi si hna seh ram thum na ummi si hna seh ṭha tein tawnbiaruahnak an ngei hna i a ṭha kan dir a ṭha ko. Chinland cozah sinah aa tel duhmi vialte lungtlinnak le hruaitu upa pengtlang lungtlinnak in cozah Chinland government Chinland Council timi hi an dirmi si timi kha supporter pawl brother supporter lei nih rak thei u. Nan pu le pawl nih CNA cu ve amah nih an dir i bai an timi kha amah nih an fian lo caah le thil sining an thei lo caah an ruahdap i an chimmi kha an chim chom hna in an zum ve mi si. Fiang te then tuah cu inbox ah text rak ka tuah chatting rak ka tuah kan explain hna lai. Cucaah CNA nih Chinland cozah pi a dir timi chim ti hlah. CNA ta si lo cozah Chinland cozah pi khi. CNA sullam zong kan fian hau. CNA cu Chin Nation Army an si. Mipi a ukmi ralkap an si lo. Kan fian hau. Ralkap cu mipi uktu ca an sermi si lo. Mipi ca rianṭuanmi an si. Mipi vengtu an si. Cucaah mah zong kha kan fian a hau. CNA nih mipi a kan control, CNA nih mipi a kan uk an ti. A hman lo. CNA zong palnak tampi um ve ko lai, thil tampi ah. Nain a kan uk timi bel kha cu a hman lomi si. CNA cu Chin mipi ralkap an si. Ralkap cu zeidah sullam si? Mipi vengtu, ram vengtu, ram ca a dirmi, kan vampang an si. Kan dawt ding an si. Kan hro hna ding zong a si fawn lo. Kan cak hna ding zong si lo. Ramtang ah hmunkip ka kip ah an fuam na lo bu in an pu le nih kan ram a himnak ding caah le kan mipi himnak ding caah hmunkip ka kip a kuat hna. Atu ah CNA pawl khi nan thei ding ah tahchunhnak ah thlakhat Hakha an va umter hna. Palewa le an ṭhial ṭhan hna. Kanpetlet le an ṭhial ṭhan hna tahchunhnak ah maw Mara ram an ṭhial ṭhan hna. Laikua an ṭhial ṭhan hna. Zokhua le Ṭio lei an ṭhial ṭhan hna Ri lei ah. Falam peng an chia hna. Ti Kale lei tiang chia hna, Kachin tiang hna an kuat hna. Khakha si. Tluk in dawh an temtuar i an tuar cu kan ram a himnak ding le kan mipi kan himnak ding le kan mipi teinak kan hmuh khawhnak ding le federal democracy kan hmuh khawhnak ding ah CNA min kan chiat pengmi hi an temtuarnak hi na theipiak ve hna lo dawh cu. An ti dinmi zong ka ra chim cang, an eimi tirawl zong ka ra chim cang. An sikan a chiat tuk i a dang cu chim hlah, ralkap le ralkap an i vuak ahcun pharvi an hoi hna lo sile thongthlak kha tiang kha si. An sikan zeitluk dah a chiat ka ti duhnak. Nazi an ngei, nazi caan ri an kheh piak hna. Mah caan hi na tuah caan si, mah na um caan si, na ih caan si, vai an tuah piak ti hna. Temtuarnak tangah dawh an um cu na mi nangmah an tuar ruang le keimah ka tuar ruangah. Cucaah brotherhood supporter pawl CNA, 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 CNF, CNF nan ti pengmi hi ṭha tein khua nan ruah za cang. Chinland cozah hi CNA dirmi si lo CNF dirmi zong si fawn lo. Chin mipi dirmi Chin mipi ti tikah tahchunhnak ah Brotherhood supporter cu nan tel lo phat. ZRA supporter supporter cu nan tel lo phat. Phu hnih nan tel lo. A dang vialte kha cu Chinland cozah support mi vialte kha cu Chinland cozah a support mi vialte lungtlinnak in pengtlang upa lungtlinnak le hruainak in cozah pi an dirmi le an kalpimi si timi kha ṭha tein rak hngal law rak fiang u. Nan pu le nih an fian lo ca maw si silole anmah min ṭhat duh ca maw si silole an hlen hna ca maw si? Mah bantuk CNA cu Chinland cozah cu Chinland Council cu CNA dirmi CNF dirmi an timi hna kha li a si. CNA lawng nih zeihmanh cozah dir kho lo, CNF lawng nih cozah dir kho lo. Chin mipi nih kan dirh. Hakha CDF zong nih council an ngei ko amah te. Zophei CDF zong nih council an ngei ko. Te PDA zong nih an ngei, Hualngo ram zong nih an ngei, Lautu zong nih an ngei, Matu zong nih an ngei, Palawa zong nih Mindat, Kanpetlet, Mara zong nih an ngei dih. Co amah te council an ngei dih. CNA kut tang an um lo. Chinland cozah tang an pehtlaih. Chinland cozah rian an ṭuanṭi khakha si. Kha vialte kha Chinland cozah a dirtu le Chinland cozah dir ding i a lungtlinpitu Chin hriamtlai dihlak le Chin mipi cu an si ko. Cucaah CDF si hna seh, Chin mipi cu CNA nih kan uk, an uk hna timi bia a lengmi pawl le a chimmi pawl kha ṭha tein thil sining in rak hlat ung law rak i fiang u timi kha ca chih kan duh hna. Chinland cozah hi CNA ta si lo timi kha fianter kan duh hna. Chin mipi cozah sinah a telmi vialte, Chinland Council member a telmi vialte kan ta si i a telmi vialte pengtlang upa le hruaitu hna nih le kan mifim lai Kawlram ram thumnak ummi pawl vialte nih ṭha tein tuak khua an tuaktan i pehtlaihnak ṭha tein an ngei hnu i an lungtlin dih hnu ah cozah pi um seh tiin sen an thut i sil an cum i cozah pi a dirnak khi si timi kha ṭha tein ruat hna usih law I fiang cang hna usih. A hlei in Brotherhood supporter le ZRA supporter pawl CNA Chinland cozah Chinland Council cu CNA ta si timi kha nan mang hmanh ah ra ruat ti hlah ulaw thawngpang dik lo si timi kha a thil dik lo si. Nan pu nih online chung chimmi pawl lak kha a dik lomi si hlennak ah na hmanmi hna le anmah na fian lo caah si timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Chinland cozah nih CNA nih cozah dir ca kan duh lo i AA sinah kan i fawn an ti. Amah unau thisen si hmanh ah a fawn duh lomi Rakhine sinah a fawnmi thinlung cu zei bantuk thinlung dah a si la timi khin timi khi nan thluak khi van ruat hmanh u law van tuak hmanh u. Mah unau he hmanh ral a do ṭi fuam lomi, mah unau he hmanh rian ṭuan ṭi fuam lomi miphun dang Rakhine miphun Kan Chin mipi a kan that cuahmah mi le a kan fir cuahmah mi he ai fawnmi hruaitu ruahnak le lungthin hi zei bantuk lungthin dah si lai i zei bantuk ruahnak khi dah si lai timi khi van ruat hmanh u. Kan ralkap hna an thi nai ah MDM Mara le Lautu an kapnak ah an pu Sopum nih CNA, CNF a tha ding hna. Ai tel lo phun nih a chimter. Brotherhood pu ai thlak lo phun nih a chimter. MDF le Lautu CDF karlak lawng a buaimi bantuk in ama Chin Christus Fam Rising kawlnak ah a chim i a phuan. A tak ko a chunglei cu an tel dih ko hna cu. MD phuai khat an si. Tahchun ah Chinland cozah aa telmi CDF, CNA vialte khi ral pakhat an tuk ding si ahcun anmah nawl loin direct an va tuk bal lo cu. Chinland cozah pi pehtlaihnak tuah hmasa, CNA pehtlaihnak tuah hmasa, CDF phuai dangdang pehtlaihnak tuah hna i an lungtlinpi hnu lawng ah dawh kahdohnak an va tuah ko cu. Atu tah MDF le Lautu CDF karlak pe kahdohnak zongah am CNO, CNDF Chin Brotherhood an hruaitu Sopum nih amah i tel lo bantukin Brotherhood phuai dang i tel lo bantukin le AA i tel lo bantukin phisinnak in online chuah mipi a hlenmi hna kha mihrut kan si lo cu. Brotherhood phuai dang vialte Idea hal ta loin ka ka lai, ka kap la, ka kap la maw ka kap lo, mah ram hin ka chu la maw chu lo timi hal ta loin MDF Mara nih amah lawng tuah ngam nak ding pakhat hmanh um lo. A hlei i an pu AA sinah thong a than ta lo i cun Brotherhood phoi dang sinah thong than ta lo MDF Mara nih Lautu CDF a ka ngam nak ding pakhat zong um lo i a ka nak ding zong um lo. Le an pu le nih cun online chungah ai tel lo bantukin CDF Lautu thisen a chuakmi a thimi hna ralkap Chinland cozah ralkap thinak ah kan i san ve lo. Kan kut a thiang. Thisen a kai ve lo timi phun in online chung an chimmi khi a tak ti ko ahcun nan fim ko ahcun khua ṭha te ruat u. Brotherhood chung an si i anmah pakhalawng nih thil an tuah kho lo i an ngam fun lo. Chinram ah amah phuai khat te lawng nih MD Mara lawng nih a do khawhmi um lo. Kala vok hmanh a kap cawk la lo. Khatiang kha si. Cucaah nai Lautu CDF kahdohnak ah MD Mara le Lautu CDF lawng an kap tiin ruat hlah u mipi zong. Mah thisen ah thisen a chuak Lautu CDF thisen a chuakmi le nunnak a liammi thisen vialte kha Brotherhood le AA kut ah a le dih timi kha nan theih a hau. Anmah pahnih a kapmi ruat hlah ci. Ruahnak MDF nih a hal hna. Anmah nih a halmi zong a si si lo kan thei lo. An formi ma si AA le Brotherhood dang nih an formi ma si ti zong kan thei lo. Anmah ruahnak in cun MDF Mara nih zeihmah tuah kho ding um lo. An i tel hrimhrim lai. Bawi Thawng Zeiphai, CNA ruangah a buaimi a si an ti ko ee, MDF hmunram aa lotu le CNA nih hmunram an van nawl caah an ti ko. Aa sal lo. Zuamang le Capo khua khi CD a hlan ah Mara ta si le Mara pa nih Lautu pa ra pek. Lautu pa nih Mara pa nih pek ca Lautu pa nih okay tiah aa lak i khua khua an tlak i Zuamang khua timi le Capo khua timi kha chuak. Le Capo khua le Zuamang khua tu ah kahdohnak van chuak i khoika ram ah dah zam dih kan ram Lautu ah kan zam dih an ti. Lautu ah tu khi an um Lautu ram ah. Cheukhat cu hnaring zong an um. Ṭha tein ka chawn dih hna, ka hal dih hna thil sining. Brotherhood MDF le AA pawl nih ram kauter chinchin an duh i fir chinchin an duh caah ram kha an va chu hna i an hakkau tuk ruangah le an lungthin ṭhalo tuk ruangah buainak a chuak i kahdohnak a chuakmi si. Atutan kahdohnak hi Brotherhood le AA dihlak sinah Chin cozah ralkap thisen an i dih i a kai dih timi hi Chin mipi zong nih nan philh awk a si lo i nan theih thei thei dih ti zong kan duh hna. A sawsawh thil si lo hi. A pehtlaimi lawngte an si. Tahchunhnak ah na fapa nih thil ṭhalo a tuah ahcun Mi pakhat that ahcun nan chungkhar in na min chia cang. Nan chungkhar in nan i pehtlaih dih. Nan thisen aa tlai dih cang. Cucaah chungkhar cu zeitluk in a fuat zongah kan hlat zongah a donghnak cu chungkhar kan sinah aa ṭhen kho lo hrimhrim. Mah ka si ko. Atutan MDF le MDF le CDF Lautu kahdohnak ahhin Brotherhood dang kan luat ti an ruat sual. An pu le nih Brotherhood lei an hruaitu cheukhat nih CNA ruangah MDF Mara le Lautu CDF karlak kahdohnak a chuak tiin bia an chim. Anmah hakkau tuk ruangah Lautu ram Mara ram ah ser na tim ṭhan i firkhut le thinlung ṭhalo tuk ruangah le hakkau tuk ruangah kahdohnak a chuak i drone nih an kah hna i MDF Mara le Brotherhood le AA pawl nih drone nih an thlak hna i minung pali an thihnak kha si. A zeidang si lo. Meithal kahnak nunnak liammi zong si lo. Drone nih an thlak hna. Drone thlak hnu an va kal hnawh rih hna i an sakhan ah ummi vialte kha an va bush hna i Lautu CDF pawl kha hnu an tol i an zaam. Thil sining cama kha si. Sawsawn thil a cang lo i a kal lo. Mah ruang khan thil dik ka chim rua ka phuan ruangah tuchun zong MDF lei nih ka hmanthlak pawl cu online chung an page ti pawl cang ka tar le hin pa hin na hmunak poah that te ong bai nge ti phun ca an chuah. Kan Chin kan Chin mipi that nan a za rih lo keimah tiang that nang ka duh rih cu. Nan bia chim le nan catial cu zoh hmanh u. Nan lungthin a lang. Rak ka that tuang ca. Nan ka tong kho sila rak ka tong u. Tukum chungah Lautu ram ah ka ra lai, ka dam ahcun. Nang ka thei seh, nan duh le rak ka that te u. Nang ka that khawh ding si ahcun. Cu pau si lo. Online chung lawng ka ṭial sawsawh hlah, ka hmanthlak ka tar sawsawh hlah. Nan pei um diang ka mui zong ai pam. Timi kha chimchih ka van duh. Okay. La A donghnak bik ah Daw Aung San Suu Kyi kha a fapa nih a chuah khawhnak ding ah a fapa a fapa mi a van har pah le Daniel Kim Arundel Arrest nih a nu chuah khawhnak ding caah Min Aung Hlaing sinah ca a kuat i Nawlnak a tuah timi kha chimchih ka van duh i mah kong pehtlai Min Aung Hlaing nih zeitindah lehnak a tuah te lai timi cu ka thei lo. Kan nu sualnak ngei lomi Kawlrampi democracy hmu sehlaw freedom hmu hna seh ti duh ruangah rian a ṭuan i ramdang i a ra kirmi mah bantuk thong na thlak thong na thlaknak kum li a si cang. Rak ka chuahpiak tiah a nawl. Mah bantuk thil kan nu cung le kan chungkhar cung na tuahmi cu kan ngaihchia taktak. A fapa nih a fapa hin ka dai sawsawh la lo tiin ca kuat ve cang i Daw Aung San Suu Kyi he a ra laimi January June thla ni 19 ah ni 19 si ko mei ni 19 ah a birthday a chuan i kum 80 a tlinnak a si cang lai. E kum 80 hnu zong i kum 80 kum 70 le something si cang cu mu. Mai thonginn chung ah va um peng le tem inn ah va tuar peng cu zeitluk in dah har lai. A nu sal bak ka ti Daw Aung San Suu Kyi hi. A hlan ah kha cu Pathian ah kha ra zum pa an ti la tu ah piangthar cang hna ti cu ka thei lo. Khrihfa lut Khrihfa Pathian a zum cang hna zum cang lo cu ka thei lo. Atu a dirhmun. Na Pathian nih a bawm ko ting ka ruat. Satan bawmnak in cu tluk in cu ngandam cu ka zum lo. Pathian nih thluachuah pek i Daw Aung San Suu Kyi hi a ven ko ting ka ruah i thlacam zong ra bawm ko u. Min Aung Hlaing thinlung cu Pathian rianṭuan i kanpi Daw Aung San Suu Kyi kum 80 a tlin hlan deuh zongah chuak khawh ding le luatnak a hmu ṭhan khawhnak ding ah thlacam zong ra bawm timi kha atu zan ah chimchih ka van duh i. Okay, atu zan kan ruah khomi cu mah video kha seh law home bawi hal Ralring awk ka ṭha na le la Mara phat ne Falam phat ṭala khe ba ti tua ma te tua ma ba hong se Mangchan Mangchan ka pei ka chawn te aw Mangchan Cinza no Inbox ka ne sapu sapu no. Nan nin cu tha le nawn le fir lo hin nan rin pengmi si ko heh. Nan tuahsernak le mipi thisen nan chuahmi hi a lak si la lo tim ka ra thei ve. Na thi la na ka tim ka kem la na ma na thi kho te men aw. Let's see. Okay. A nangmah te ri ṭha le ralring pek lo warning pek za ṭi dum tim na ka ruah. Siseh tuzan kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law mah tu a bau sawsawm cu ra bau sawh ve ko hna seh law ra chim sawh ve ko hna seh. Thazaang tu ah kan ruah ṭhan te hna lai i thaizing thawngpang tharmi pawl update ka tuah ṭhan te lai. Le tuzan kan ruahmi pawl kha nan nan hawikom nih ra thei ve hna seh, ra hngal ve hna seh ti nan duh ahcun zei ka ti lai share tuah piak cio hna u law Thawngpang thei duh ve ko na thei awk thei lomi tampi an um caah kha Ra tuah piak ve hna timi ka chim ka va duh. Thazaang tu kan tong ṭhan te hna lai guys. God bless you all.